Diphu Arboretum along Revenue Department ave kiruithu amei kangni. Munmun Ingti Katharpi Spain along Assistant Professor adim kelongdun. Dolong kahingno ajok Kolonga arat kacheleng kesung. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Velin Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong alongle kacheraikom lapen ahoi kachepathir ponji pulote lake Revenue Department henlo. Bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ardi piponsi pini Diphu longle aji along kedo Arboretum cum Craft Center along Revenue Department ave kiruithu amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen ardi kipipon bangso Revenue Department ave kiruithu amei along akehai Tuliram Ronghang pen japonsi Revenue EM Amarsing Tisso, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC atum pen danglok revenue asai kam klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso ave kiruithu amei along ahoi mate longle kethirthip pen kacheraikomji aphan penang an chingvaipon. Bangso aphi amei along prapjin pen Karbi Anglong alongle ahoi along an Karbi Anglong Autonomous Council pen kahumri damji aphansi lamrai dengpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Bokajan LA angkang Khatkhati Long Kathar arong amekar Chandra Kathar lapen Kareng Tissopi asopi akibi Munmun Ingti Katharpi India along chot kali, Europe country Spain along Assistant Professor mate thanbang anghoi kachepalongdun. Munmun Ingti Katharpi alangli Diphu Saint Mary's School along pensi kep angdeng satlang chepa-undun. Laso aphi Diphu Government College along Higher Secondary angdeng chepa-undunsi Delhi University along pensi degree angdeng chepa-undun. Laso aphi Uttarakhand Dehradun UK University along Master's degree angdeng English Honours Spanish ansi first class pen chepa-undun. Spain along pirthe adang pen bang 4000 English thanbang kiri along India pen bang throksi kangni satlang along Karbi Anglong pen Munmun Ingti Katharpi chepalongdun. Munmun Ingti Katharpi non Spain along hithi irui an dolo adim aklong lepamesi edon mesen ahemtun along adim chaksi dobomlo pusi asarbura Chandra Kathar pen pherangke aphan pachini. Munmun Ingti Katharpi alangli Europe country Spain along lapuson inut Assistant Professor adim chepalongdunlok lake Karbi akhei anparta Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Dihin amo aphi puthot birta arjuponthu sinang. Bithung Rengthama constituency kaparlo Kolonga Omulong alangroi adolong kahingno ajok rat pen danglok lo kacharli a-osomar atum kedam kevang katora. Lahenlo Kolonga Omulong aroi athak kedonpet adolong. Labangso adolong pensi bang 5000 sose arat arnivang kahelat nang. Arnivang hithi kulat kedam lo kacharli klimsomar atum setame keparpon nanglo. Bonta non bangso adolong kahingno kerak saiselo. Bangso ajok kedam kevang aphan ok sujur asonsi nangdokoklo. Ajo phirlo ason kedam ke ekeng kapatiroi pensi paparpon nanglo. Bangso adolong jongsi nangrun vanglote Kolonga arat atum ke hithi kulat pen danglok lo kacharli osomar atum ta lo charli jokthakpo. Lasi rat aphan mathaponra bangso adolong kaselamponji aphan rat pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi ning chethepon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ingtonpon ik sinang. It's me, the Fusi, the represent the one featuring with SC Rocky and Akansha Hippie. Music night, it's DJ night. Music night, it's DJ night. Yeah, DJ, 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 DJ. Yeah, yeah. It's DJ night. Yeah, yeah. It's DJ night. Music night. DJ, DJ. Sami kelam me arje lo bong thareta. Api pidun bon chupa chadun chupu aning dun nong. Lake kirti aron. Biar bong odong pen ke kandas ro along. Kanon lulon seng cheparong non. Kanon lulon seng cheparong non. SC Rocky. Music pilo on, vang non to dance floor along. Bera bong atong pen le toka nangvang non. Eseng de cheparong li ado pi angbong. Pini Dongmukak Sildharampur along Nehru Yuva Kendra Diphu atum kapinkhat ateng pen Nura Club chepatirpi ponsi Pandit Dindayal Upadhyay amahang kethek arni talondun. Bangso asai kedeng along Nura Club kongchunbang Omor Rongpi pen Pandit Dindayal Upadhyay alamo thihek pen than ponsi Nura Club klembangphu bangpi atum aphan pachini pon. Mei along aman peng pen kachetongdun Torun Rongpi, Biren Singh Ingti lapen Nura Club klembang atum chetongdunsi mesen pen pachun pon pusi Nura Club pachethang chunbang Thomas Terang pen Karbi Anglong Live along birta nangpale. TET Empowering Committee sengsi prapjin pen TET asatlang padonangpo pusi Chiti niphai 25 KSA methang asai hem along pherangke amei kepha ahut KSA, KSYC, KSU atum kehang kapasik. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen methang TET kebi longle rek aphuthak patumi Karbi Anglong Autonomous Council along adap porphai 11 apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM, MAC lapen lo kacharli hamphang asong atum angbong kachingvai kachingsai amei pado pusi KSA meiphu Bijoy Bey pen ningje. Patumi arni kangsam apor KSA Roni, KSYC lapen KSU atum chelang rapetsi KSA Inglongpho asai hem along pherangke amei pangnisi KSA meiphu Bijoy Bey pen Simeon Rongphar atum kaningje ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen methang jongjong TET kebi longle rek aphuthaksi jasemet pet patumi porphai 11 apor Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen nelitum lo charli hamphang asong angbong kachingvai kachingsai amei pangnilo. কৈছে যে আমাৰ আজি Karbi Students Association and other organization along with the Karbi Anglong Autonomous Council আমি এটা তাত ডিছকাশ্যন কৰিছে। এইটো ডিছকাশ্যন মতে আমাৰ যিটো দাবী আছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা এটা TET empowering committee গঠন কৰি টেট কণ্ডাক্ট কৰিব লাগে বুলি আমাৰ দাবী আগৰ পৰা আছে। আজি আমাৰ মাননীয় chief executive member Tuliram Ronghang ছাৰে আমাৰ কথা মানিছে আৰু তেখেতে কোৱা মতে যে অহা অক্টোবৰ ফাৰ্ষ্ট উইক ভিতৰত আমাক জইণ্ট ডেলিগেশ্যন যাব দিল্লীলৈ। তাতে আমাৰ মিনিষ্টাৰ লগত আমি ডিছকাশ্যন কৰা হ'ব আৰু তাৰ পাছত আমি National Council of Teachers Educationত তাতে আমি যোৱা হ'ব বুলি কৈছে। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ আৰু আমাৰ Laso atengsi CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum ahin pen pusitame NCTE guideline aron ateng pen un-an ke keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi ning nangpathedunlo lapen kevangji Phre chiklo kechengsi arui Delhi arongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council, DHAC lapen lo charli hamphang asong chelang rapet labangso TET aphuthak chingvai chingsai dampo pusi patumi kachingvai amei along lamthe cherai ponlo pusi pherangke amei along KSA meiphu Bey asangho pen Rongphar asangho atum ningje. Pherangke amei along KSA meiphu Simeon Rongphar kaningje thu ateng ke kedamtang 2012 aningkan penlo TET aphuthak kekham khedun. Lasi kevangji arni nelitum kemang ason jongsi nangpachun pipe pulote ansose kachesong angtong pathe ponji pusi pherangke amei along meiphu Rongphar asangho pen ningje. গতিকে আমি ভাবোঁ আৰু আইন, কনষ্টিটিউশ্যনে আমাক এইটো অথৰিটি দিছে যে Karbi Anglong Autonomous Council has every right to constitute TET empowering committee and to hold TET, Karbi Anglong MP Mahasabha. গতিকে আমাৰ দাবী এইটোৱে থাকিব। আৰু যদি আমাৰ দাবী যদি ফুলফিল নহয়, তেতিয়া আগন্তুক দিনত আমাৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনি সংগঠন আছে, আমি একেলগে গোট হৈ আমি ডাঙৰ এটা আন্দোলন আমি কৰিম বুলি আপোনালোকৰ সন্মুখত আমি ক'ব খুজিছোঁ। Camera person Sarjip Kathar pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.